Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn a liŋ. Ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ ruac kɛ mi nan ca lat ɛ Gok Nuɛri. Kɛ jɛn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ Gok Nuɛri tin cä thia̱a̱c tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Banɛ mi daanɛ lat kɛnɛ, banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kä deri notification bell bä deri jɛ tuany kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan in pay kä la̱rɛc. Cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n bi notification bell bi tuany kä bi subscribe. Kä bi duɔ̱ɔ̱r bi jak gɔ̱ri bä. Kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ mi tëë mi deri a lar ce̱tkɛ ca̱r ɛn mi ci guic ɛn ɣöö dee gɔ̱r kɛ thok naath. Kiɛ kɛ thok dee gɔ̱r kɛ jɛ mɛ go̱r nɔ bi kueŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ nöŋ kä jɛ. Guayɛ, ɛ lɛr banɛ liŋɛ, ɛ kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ kɛ kui̱ Gok Nuɛr in kɔn ɛ a lat ɛ ɣöö cikɛ thia̱a̱c. Ɛ yɛ min ɛ la̱r mi tɔt mi tuɔɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba. Mɛn tuɔɔk ɛ tɛm rɛy wi̱i̱ kä Juba ɛnɔ. Kiir Mayardit tëë kɛ duer mi wa cɛ la̱t ɛn duer ɛmɔ. Cɛ bi lɛ la kamdɛ kɛnɛ Nuääri bɛ la kamdɛ kɛnɛ Ja̱a̱ŋkiɛn. Jɛn Kiir Mayardit cɛ thurɛ Doctor John Garang de Mabior mɛn la lath, mɛn portrait mɛn la lath kɛ puɔ̱ny duëël, mɛn la lath kɛ puɔ̱ny duëël la duŋ la mi ram mi di̱i̱t cɛ kɛ ɛn John Garang de Mabior kɛ jɛn ɛ kuäär South Sudan kɛ kuäär mi ŋa̱thkɛ lo̱ŋ ɛn ɛ diaal. Ɛnɔ. Kɛ mɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kä jɛ, kɛ ɣöö ca thurdɛ ca jɛ woc. Guic jɛ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ ca thurdɛ ca dee woc. Thurdɛ derɛ te ɛ puɔ̱ny duëël kɛ ta̱a̱dan la kua̱r ɛ di̱t la ka la̱th kɛ puɔ̱ny duëëli. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit mɛn cɛ la̱t cɛ thurɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ woc kä cɛ duŋ Yoweri Kaguta Museveni cɛ jɛ la̱th thi̱n. So ɛn thur nɔmɔ, gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ɣöö bia jɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee yɛn ɛ nɛn kä jɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee kɔn lɛr ti dee kɔn kɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ɛnɔ, can jɛ mi nɛn. Kɛn ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn thurɛ Museveni, nɛmɛ ɛ thurɛ Kiir Mayardit. Doctor John Garang de Mabior thurdɛ derɛ te gua̱a̱th ɛmɛ, ala nɛmɛ dee jɛ woc already, cɛ dee te thi̱n ɛn thur wut kɛ mi cɔal kɛ Museveni ɛmɛ. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ thurɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ woc totally. So nɛmɛ waan tämɛ rual mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ mɛn ca la jɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛni, mi ca gɔ̱r ni wuni ja̱a̱n ɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɛ, Kiir Mayardit ci mi gɔaa, jɛn i̱ ca gua̱ndan ni Doctor John Garang ca thurdɛ ca jɛ woc. So ban ruacni kɔ̱kiɛn lɛn liŋ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn woc kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Ɛn tämɛ go̱o̱r jɛn wä bia kul ŋa̱c mi dan lɛ rɔɔdɛ ni ɛŋu mi woc kɛ thurdɛ wut ɛ cɔal kɛ Kiir Mayardit ɛ. So kuanɛ ben kä mɛn dan lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Gok Nuɛr tin ci thia̱a̱c ci kɛn ɛ gak ɛn ɣöö kɛn kɛ thia̱a̱c, okay? Okay, jɛn dan bia liŋ. Kɛn kɛ thia̱a̱c kɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat, ɛnɔ, kɛn ci thia̱a̱c ni pua̱nykiɛn. Ɛnɔ, mɛ luɔt ɛ koci thia̱a̱c ni pua̱nykiɛn, la kɛn cikɛ ruac, kɛn mëë ruac kɛn kɛ nɛy ti kɔn dee ci wä kudiɛn kɛ til nɛy ti kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛn ruac ni nɛy kɛ kɛ, ci ruac ni Kuoth. Ɛn dan ɛn te puɔ̱nydɛ la Kuoth Nuɛɛri ci jɛn ruac ɔ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Jɛn i̱ thia̱a̱c ni pua̱ny kɔ baaŋ. But ɛ kɛn ni thia̱a̱cdɛ baaŋ, nyuɔth jɛn ɣöö kɛn i̱ thia̱a̱c kɛ ɣöö Kuoth ŋotdɛ lɛt kɛ kui̱ Nuɛɛri. So ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn kɛn thia̱a̱c. Kɛn kɛn kuthkiɛn kɛn kɛ thia̱a̱c. Makuac Tut ka Ayot kä Gawär cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ɣöö jɛn ɛn ka̱n thia̱a̱c. So cua duundɛ cua naŋ ɛn ɣöö cɛ thia̱a̱c ka̱n thia̱a̱c cä Nuɛɛri cäŋ kɛ dee päl, nɔmɔ mi cɛ lat. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Dak Kueth kä Lɔw Nuɛɛr. Ɛ jɛn ɛ ka̱n thia̱a̱c bä. Cäŋ ruacɛ kɛ ruac ni puɔ̱nydɛ kɛ, so ka̱n thia̱a̱c, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ ruac ɛn ci kɛn ɛ lat, cua diɛɛr kɛ kɔ jɛn dan ci kɛn ɛ lat nɔnɔ. Ɛ ram ɛmɛ ɛ jɛn Makuac Tut, ɛnɔ, Makuac Tut, ɛ thur ni mɛ, thur mi dan ɛ ruac ɛ thi̱n kɛ thok mi ca liŋ, ce̱tkɛ thok jɛpɛ kiɛ thok dɔ̱diɛn kɛ lat dan ca lar kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ run tëë ci wä. Ram ɛmɛ ɛ Dak Kueth, ɛnɔ, di yɛn nɛn bä thur mi naan ɔ tëë thi̱n. So kä te ti kɛ Gok Nuɛɛri kɔn ti guic Nuɛɛri kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nöŋ mal. But thil mi lät kɛn mi wä kɔn kɛ reality rɛy Nuɛɛri. So nikɛ guäth diaal ti ko̱r diaal ti nikɛ 2013, 2016, ɛ ben kɛ 2025, nak nam ɛni. Thilɛ mi cam lat Gok mi la reality, okay? To me, ɛ cäŋ cikɛ thia̱a̱c bä, so it doesn't matter, ŋot ɛ bä Nuɛɛri bikɛ cuɔ̱ŋ ala kɛn. So Gok thilɛ mi lät kɛn rɛy Nuɛɛri, but kɛ ɣöö ŋäth Nuɛɛri kɛ, ɛ jɛn kulɛ tek ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛn tämɛ. Ɛ kɛn nɛ kɛn ɛ thia̱a̱c. So ni ram mi bëë kɛn ɛ dee ben kɛn ɛ mi ram mi go̱o̱r luäk, cɛ mɛn cia nɛn ɣöö ben na bi tueeth kä kɛ, ɛ kɔn ɛ kɔn tueeth ni kɛn. Ɛ kɛ kui̱ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ Nuɛɛri ɛ kɛ ci kumɛ, ɛ kɛ ci ɛ gak, cäŋ nak ɛ kɛ bäni. So ni mɛ ɛ jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Please kɛ ɣöö luath, lät ni nɛy kɔ̱kiɛn kɔn dee kɛn liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn liŋ ɛ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛ dɔ̱diɛn cu pär wecɛ ni wä ji̱n bi subscribe ku bi notification bell bi jɛ cuany. Bia tekɛ mal, bye bye.